Halo guys, selamat datang di channel Om Bob. Saat ini saya sedang buat video untuk Li-Ning Windstorm 75 grade ori atau KW super yang benar-benar menyerupai seperti original ya. Nah, di sini saya akan buat videonya berapa sih berat raket ini, apakah benar sesuai 75, apakah lebih berat, apakah lebih ringan. Saatnya saksikan video ini. Ini bentuknya, di sini dia sambung. Kita timbang ya, kelihatan ternyata beratnya 74. Ini untuk kualitas grade ori atau KW super yang mantul. Di luar itu banyak KW super yang harganya gila-gilaan ya. Ada yang 100.000, ada yang 80.000. Ini yang premium. Jadi kalau saya itu jual KW bagus saya bilang bagus, yang KW biasa saya bilang biasa. Dapat free-nya kasih. Dia ada 2 warna. Kita timbang lagi yang biru ya. Nah, yang biru ini 73 beratnya. Sekali lagi kita 74 juga ya. Ya maklum lah ya, karena ini kan bukan ori gitu. Kalau orinya itu kan pasti real 100%, 75 gram. Oke, ini sama. Nah, untuk kelenturannya oke, seperti ini ya. Kelihatan kan ya, pokoknya untuk dibilang lentur ya oke lah, harga juga murah kok ini. Kita jual grosir sama ecer. Oke, sekian videonya. Kalau ada yang kurang silahkan komen di bawah.